moliate manang di parsaurata di bagasan tikyon, di hamuna ama nami, ina nami, nahuhaholongi hami. Keluarga ni amang penatua and sematupang, inang boru siagian, suang songoni keluarga Pasaribu, inang boru siregar. Ison, rodo hami amang inang makalason, diaka las nirohamuna, inang majalo pasu-pasu pardongan saripeon, anak dohot boru ni Huriata. Di baheni di bagasan tikyon, upasahat hami ma dinalaho madokok kata, ata nauli, ata nadenggan, tu punguan ama dohot punguan ina. Porosma dihamu amanami nanami. Ison jongjong dohita sian Huriata, lumobima sian punguan ama ni Huriata. Tuamang simatupang, songon na borak dorohanami ala subuhi hupatupahami parkoro di bagasa sedarion. Bilas ni rohani pangulia anak kota alaibu. Mangatusi mahamu yakna na barkarezo doaka dongata punguan ama. Rodo nangaka punguan ina sian sion dohot Debora. Dohot ruasta do akauluata. Sisa datangi yang dohita amang. Situa nami. Ima taringot tu anak kota. Asa jupang songon nidok ni situa-tua. Bitang na rumiris tuapun na sumorop. Anak piatong riris boru piatok torop. Asa madurung mahamu. Tu si gura-gura, majala tuai na dolu. Leleng mahamu na mamora, leleng mau mangulu ditupahi amata martua debata. Ope amang suhu nami, otikso sadia, perbue ni holong nami, naik pasaton nami tuhamuna, uli lasma rohamu. Songoni pihata siak kami dongamuna serekan pelayanan di Huriata, godang ma paso-pasuna. Pasatay matubatin. Dilanjuton mamusa itu sektor estomi. Jadi muliatin ma di dasaluna muliatin manang di Tuhata. Dabuji Tuhata di bagasa tikyon. Ala sida tolong ni rohana do. Pernikahan ni anak nami si patar di son do korban nami di patulus Tuhata do denggan. Rodo hami nang amang tuan nami kita salhuna sa sektor estomi. Mabualas di roha nami di bagasa tikyon. Nah sama-sama maras ni rodo hita manginang di pernikahan si patar si keluarga di Bagasa Tikyon. Nah pos dorohan nami, kodi berbadai ma, natotong madongani hamu salileng nga. Jala adong do hubok kami do song anggaran ni sian sektor estomihi amanginang. Tungso sadia pion narapatupahat do hita babuti ma, pasatay ma, tabuji ma tuhata, mau lihat ma di hita saluna. Amin. Gabi amang gabi. Jadi ala di sodo amang inang pendeta wilayah 10 Kepri, anu mobi di son inang Korwil, pasat hamima patikian tu inang Korwil. Halo kita saluna, puji matuhata, damar dengan bahasa yang begitu mengasihi kehidupan kita. Dihamuna keluarga Simatupang dot keluarga Pasaribu, dumobima diamang situa nami keluarga Simatupang inang Borusiagian. Di otangan muna, undangan muna tu kami akapadita na sa wilayah 10, molopen huaing marserak kami. Pasti rodo yalay marserak kami huaing ramang tempatawon. Lasi tuturuan nami jala parjolo dohonon nami ma selamat berbahagia menempuh hidup baru, selamat ribut rukun bagi ito kami patar dengan inang boru Pasaribu. Biarlah berkat Tuhan tadi yang diterima di gereja itu menjadi landasan dan kekuatan untuk memasuki rumah tangga kalian yang akan disertai oleh Tuhan. Jala pos rohanami gabe keluarga sitiru kamu anak ni situa, parumain ni situa, unang gabe sihataan ditong-tongan ni huria lumobi. Ringgas mar minggu. Jala tangan muna amang situa nami rohami kapatita. Otik sosadian non jalang-jalang nami uli dengan ma amang situa do inang laho majalau sa. Tangiang nami ma aku nina umbalga tutuhani. Mau liate